Ressentez cette chaleur qui monte doucement du sable. Ce n'est pas une chaleur qui brûle. C'est une caresse qui vient du cœur de la terre. Vous êtes ici, sur une plage dont vous seul connaissez le chemin. Une enclave de paix, protégée du monde par l'immensité de l'océan. Écoutez, écoutez simplement le chant des vagues. Si ces vidéos vous apaisent et vous offrent le repos, je vous invite à vous abonner, à liker et à activer la cloche pour ne manquer aucun voyage. Cela m'aide beaucoup pour continuer à développer ma chaîne. Merci d'être là, vraiment. À présent, sentez l'huile de mon œil sur votre peau. Laissez ce parfum de fleurs de tiare s'élever. Une légende ancienne raconte que cette fleur est un éclat d'étoile tombé du sable pour consoler la lune de sa solitude. En respirant son parfum, vous ne respirez pas seulement une fleur, vous respirez la sérénité des cieux. Laissez cette fragrance sucrée et solaire envahir vos pensées. Dans le silence de ces îles, on ne parle du mana qu'à voix basse, car le mana est la respiration même du monde. Les anciens racontent que, bien avant les cartes et les boussoles, il existait des navigateurs qui lisaient l'invisible. Imaginez ces hommes et ces femmes, debout sur leurs pirogues de bois, fendant l'immensité de l'encre bleue. Ils ne regardaient pas l'océan avec leurs yeux, ils le ressentaient dans leur peau. Pour eux, le mana était un fil d'or, reliant chaque grain de sable à l'étoile la plus lointaine. Ils savaient une chose que nous avons oubliée. L'océan n'est pas ce qui nous sépare, c'est ce qui nous unit. Quand la nuit tombait, comme elle tombe sur vous en ce moment, ces voyageurs s'allongeaient et laissaient le mana circuler. Ils sentaient le battement de l'eau contre la coque, et ce battement devenait le leur. Ils appelaient ça le chant des profondeurs. Ils comprenaient que nous sommes pétris de la même matière que l'horizon, un mélange de poussière d'étoiles et d'écume. Ces navigateurs ne luttaient jamais contre le courant. Ils savaient que si l'esprit est calme, le mana nous porte exactement là où nous devons aller. Ils fermaient les yeux et, même sans voir, ils savaient où se trouvait la terre ferme, car ils sentaient la chaleur des îles leur répondre à travers les vagues. Aujourd'hui, sur ce sable, vous êtes ce voyageur. Votre lit est votre pirogue. Le parfum du moneuil est votre guide. Laissez le mana infuser dans vos muscles, de la pointe de vos orteils jusqu'au sommet de votre crâne. Ressentez cette force douce qui palpite dans votre dos. Elle vous murmure que vous n'êtes pas seul, que vous faites partie de ce grand tout. Comme les anciens, abandonnez la boussole de votre mental.
Ne cherchez plus votre route. Laissez l'océan décider du voyage. Laissez le mana vous ramener vers l'île du sommeil, là où tout est paisible, là où tout est déjà là. Je vais vous raconter quelque chose. Vos cellules ne font pas la différence entre ce que vous vivez et ce que vous imaginez intensément. Pour votre système nerveux, si vous visualisez cette chaleur et cette odeur de mon œil, elles deviennent biologiquement vraies. Votre cerveau commande à vos muscles de se relâcher, ici et maintenant. Vous n'imaginez pas le calme, vous le produisez chimiquement. Vous êtes l'architecte de votre propre guérison. Imaginez que vos pensées sont comme cette écume blanche et légère qui se dépose sur le sable après le passage d'une vague. Elles sont là, à la surface, mais elles n'ont aucune racine, aucune densité. Regardez-les. À chaque respiration, le sable boit cette écume. Il la dissout, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que la surface lisse et sombre de la plage. Vos préoccupations ne sont pas des blocs de pierre. Ce sont des bulles d'air qui éclatent doucement sous la chaleur du moneuil, laissant votre esprit aussi pur que l'horizon. La fréquence de vos ondes cérébrales s'accorde maintenant à la pulsation de la Terre. Le tournis mental devient une berceuse cosmique. Ces tensions qui pesaient sur votre esprit s'évaporent comme une brume de chaleur au contact du sable. Elles deviennent légères, translucides, inoffensives. Elles s'élèvent vers les étoiles pour s'y dissoudre totalement. Vous n'avez plus rien à porter. Vous n'avez plus rien à résoudre. Vous êtes libre.
Avant que le sommeil ne devienne votre seule escale, écoutez ce que les anciens racontent sur la roche-mère. On dit qu'au début du monde, les îles étaient des nomades qui flottaient au gré des courants. Elles erraient, fatiguées de dériver sans fin sous les tempêtes. Alors, la lune, touchée par leur errance, leur offrit un secret. Le secret de l'immobilité. Elle leur apprit à laisser couler leurs racines de pierre jusqu'au centre de la terre, pour ne plus jamais craindre le mouvement de l'eau. Depuis ce jour, les îles sont devenues des sanctuaires de calme, des géants de roche qui regardent passer les siècles sans jamais sciller. En cet instant, vous êtes cette île. Vous n'êtes plus une plume emportée par les événements. Vous devenez la montagne de granit sous le sable. Vous possédez en vous cette force ancienne qui sait rester stable alors que tout autour de vous continue de bouger. Laissez votre poids devenir votre plus belle liberté. Laissez la terre vous reconnaître et vous bercer dans sa certitude. Le sable continue de vous masser, grain après grain, sous votre poids. C'est une loi fondamentale. Tout ce qui accepte d'être lourd finit par s'arrêter. Vous êtes sentinelle de granit et de corail ancrée dans le sol. Ressentez l'immobilité des arbres derrière vous. Ils ne luttent pas contre la nuit. Ils l'accueillent. Faites de même. Devenez cette plage. L'océan ne s'approche pas de vos pieds. Il reste à sa distance sacrée, vous offrant son rythme comme un battement de cœur. Lourd comme la terre, calme comme la nuit.
Vous êtes immobile, porté par des millénaires de silence sous-marin. Plus rien ne peut vous atteindre, car vous faites partie du paysage. Le parfum du Moneuil s'est doucement infusé dans l'air, créant une atmosphère de pure sérénité. Il accompagne votre respiration comme une brise légère et protectrice. Votre peau et le sable ont la même température, la même vibration. La clarté n'est pas une recherche, c'est ce qui se révèle quand tout le bruit est évacué. C'est le silence après la tempête, la limpidité de l'eau quand le sable est retombé au fond. La clarté s'installe dans chaque recoin de votre esprit. Le corps s'efface. Les contours de votre être deviennent flous, s'étalant sur le sable comme une ombre douce. Le soleil est là. Il vous attend juste derrière le prochain souffle. La lanterne s'éteint. La flamme a rejoint l'obscurité. Le sable garde votre empreinte précieusement. Comme un secret géologique. Plus rien n'existe, à part cette paix immense et sans bord. Vous êtes l'atome. Vous êtes l'onde. Vous êtes la nuit étoilée. Succombez à la lumière des étoiles. Succombez au mana. Écoutez.